Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kuipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango. Kwa hiyo damu hiyo katika bakuli, tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kwa kuwapiga ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia hili neno la Mungu, anasema kwamba ataingia marangoni Bwana atakapoitazama damu, nayo damu itakuwa ni ishara marangoni, na pale damu kuwa ishara, ataenda kumpiga yule mwovu, yule ambaye anakaa marangoni. Na madhabahu hii ni madhabahu ambayo inaombea fedha, inaombea lango lako la fedha, inaombea vipawa vyako vya fedha, inaombea kupata kwako fedha, inaombea mahali popote pale ambako wewe unapata fedha. Nikualike wewe tuende kuendelea na kipindi hichi, na kipindi hiki ni kipindi cha maombi. Tunapaka damu kwenye marango ya madhabahu ya fedha. Nikualike katika maombi ya kuombea fedha. Ni madhabahu ni kwa ajili ya hilo tu, sio kwa ajili ya kingine. Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Ninakushukuru kwa ajili ya lango la fedha. Ninakushukuru Mungu Baba wa mbinguni, Bwana Yesu, ambaye umetupa lango la fedha, umetupa ili fedha tukutumikie. Na mimi ninakuja kwako kwa damu ya Yesu. Ninakuja kwako kuomba toba na rehema kwa ajili ya jambo lolote lile, kwa ajili ya damu yoyote ile ambayo iliyotangulia kabla ya damu zingine zozote. Maana Bwana Yesu unasema ya kwamba kabla ya jambo lolote kuanza, linaanza na damu. Na sisi tunapoanza lango la fedha, tunaanza na damu. Iko damu moja tu yenye nguvu kuliko damu zote, ni damu ya Yesu. Katika jina la Yesu ninakuja mbele zako kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu ninaiweka damu ya Yesu kwenye miimo miwili na kizingiti, kwa damu ya mwana kondoo. Riko robo sata rimando kosetera rikitira bandira. Bwana Yesu napaka damu. Bwana Yesu naweka damu kwenye miimo miwili na kizingiti, kwenye kizingiti cha mlango, kwenye mlango wa fedha. Riko robo satara manda rikitira bandorobosa rindira bakantara rikarita bandira irimando robo satara. Bwana Yesu naweka damu ikira mandira erimando robo satara erikitira bakantoro. Bwana Yesu naweka damu kwenye miimo miwili na kizingiti, kwenye kizingiti cha fedha. Baba, nikiomba toba na rehema kwa ajili ya jambo lolote lile ambalo lililofanyika kwenye marango ya fedha. Bwana Yesu ninaomba toba, maana Bwana umesema ya kwamba hata kama dhambi ni nyekundu kama bendera, lakini Bwana umesema unasamehe, tena unasamehe dhambi, unazisamehe dhambi yoyote ile iliyopita kwenye lango lako la fedha. Katika jina la Yesu ninakuja kwako Bwana Yesu kuomba toba na rehema kwa ajili ya lango la fedha, ili lango la fedha Baba, katika damu ya Yesu. Riko robo sataramanda rimandoko sakataramanda riko robo seketere manda remeke sekete riko robo sata remeke sakataramando ribando korobosa rimando korobosa tara renderebosa kalimanda rikorobosa terita rimando korobose tera remeke rimando kosata rikarabose ketera. Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema Mungu kwenye lango la fedha. Baba, ninapaka damu ya Yesu kwenye lango la fedha, katika jina la Yesu. Rimando kosataramanda renderebo sataramando rikorobo sekeritamanda kwenye lango la fedha. Baba, ninaweka damu ya Yesu. Umesema tuweke damu, nami naweka damu ya Yesu kwenye lango la fedha, la mtumishi wako anayetazama, anayesikia katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Rikorobo sataramanda remeke seketerimando renderebo sakataramanda renderebo
Rendorobosa kalitamanda. Rendekeseke rikorobosata. Rikorobosa kataramando. Renderebosa taramanda. Jambo lolote lile e Bwana linalopita kwenye lango la fedha katika jina la Yesu, yale magonjwa yanopita kwenye lango la fedha, renderebosa kataramanda. Rendekeseke rikamando. Rikamando korobosa. Umesema tuweke damu kwenye mimo miwili na kizingiti, kwenye mizingiti menye kizingiti, kwenye hicho kizingiti kindiribosa taramanda. Renderebosa kataramanda. Erikoroboseketera. Erikarabosa kataramanda. Remekeseketerimando. Erimando korobosata. Baba naweka damu ya Yesu. Rikorobosa taramanda. Renderebosa kataramanda. Renderebosekeritamando. Erikaramando korobosa. Rendekeremando roboseterimanda. Renderebosa taramando roboseterikarabosa. Erikararaboseterikararabosete. Rebekerikaraboseteri. Renderebosa taramando roboseteramandi. Baba naomba toba na rehema. Yesu ninatubu kwa ajili ya huyo msikilizaji Baba, kwenye lango la fedha Mfalme. Rikorobosa taramando robosa tarabogorobosete. Rikarabosa taramanda rabosi karaboseteri. Renderebosi rikarabosa tarikali. Rendereboseteri korobosi tamando roboserere. Baba Yesu naomba toba na rehema. Yesu ninatubu Baba, ninaiweka damu ya Yesu Mfalme, ninaiweka damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye malango, kwenye malango ya fedha. Yesu ninaiweka damu. Renderebosa taramando korobosa tarabosete. Rendekeri rikorobosa ta. Rendekerebosi rikaraboseteri. Rikorobosi randorobo. Rikoroboholi. Rikarabosetere. Rikorobo. Rendekeri. Baba naomba toba. Renderebosa tarabogoroboseri teri. Rikorobosa. Renderikori mando robosi rikaraboserere. Renderebosetere. Rikoroboserere. Rikorobo. Yesu namwaga damu. Yesu namwaga damu. Damu ya Yesu kwenye malango. Robosa rabanda raboserere. Robosa rabandiri kiriri korobosiriri. Baba naomba nekeremoli karabosi randererebo nekoroboserere nekeri nenderebo satarabo koroboserere kererebo. Baba naomba toba naweka damu. Nentiriri korobo. Yesu naomba toba. Yesu naomba rehema. Yesu Yesu naomba toba.
Yesu umesema utakapoitazama ile damu, Yesu naiweka hiyo damu yako Yesu, inayonena mema kuliko damu zingine. O Baba, ikanene mema damu. Yesu kwenye msalaba, Baba, namleta mtumishi wako. Yesu, naomba toba na rehema. Yesu umesema utakapoitazama damu utapita Yesu usiku wa manane. Baba, umesema utampiga yule alaye Baba, yule alaye mtumi Baba, yule anayepukutisha pesa Baba. Yesu, naomba toba na rehema Yesu. Yesu, naomba toba na rehema. Yesu, ninatoba mfalme wa wafalme. Ekeremando robo sekerimando eriko robo sataramando robo satarama. Yesu, enderebo sataramando robo seteri ekerimando robo sataramando robo setere. Baba, naomba toba Yesu. Baba, umesema utakapoitazama damu, Yesu, itazame damu kwenye malango Baba. Damu naipaka Yesu, naipaka damu yako Yesu, naipaka damu yako ya kafara kwenye lango la fedha Yesu, naipaka damu. Ekeremandoko sataramandorobo satarabo ekerimandoko robo sekenderi karabo sata enderebo sakataramandoko robo sekerita erikarabo sataramandoko robo setera. Yesu, naiweka damu yako Yesu inenayo mema. Ekeremandoko robo sataramanda ekerimandoko robo sekerita mandoko robosa ekeremandoko robo seketere mandorobo sete ekerimandorobo sakataramandorobosa endekeremandoko robo sekerita manda enderebo sakataramandoko robo setera ekeremandoko robo sataramandoko robosa ekeremandoko robo sekerita mando enderebo sataramandoko robo sete. Yesu, kwenye lango la fedha, kwenye lango la fedha, o Baba, naweka damu ya mwana kondoo, naweka damu ramandoko robosa taramandoko robosa erikarabosa taramandoko robosa eteremandoko sataramando edeteremandoko robose keritamanda enderebosa
sataramando korobosa. Ekeremando korobose keritamanda. Ekeremando kosataramando kosata. Eketeremando korobose keritamanda. Ekeremando korobosa taramando. Ekeremando kosataramando kosata. Ekeremando korobose keritamanda. Baba, kwenye lango la fedha Yesu, ninaiweka damu ya Yesu. Tazama mtumishi wako anahitaji fedha, anahitaji umletee wateja wanaoleta fedha. Baba, sio wale wateja wanaokuja na kuangalia na kuondoka. Rekeremando korobosa taramanda. Baba, tazama biashara ya mtumishi wako iende. Baba, damu yako Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninaipaka kwenye lango, kwenye lango la fedha naiweka hiyo damu ya Yesu, ninaiweka inayonena mema, damu ya Yesu. Ekeremando kosekeritamanda. Endekeremando korobosata. Ekeremando kosekeritamanda. Ekeremando korobosatara. Ekeremando korobosekerita. Eritaramando robosekerita. Enderebosataramando. Erikataramando kosata. Ekeremando robosekerita. Enderebo koroboseketera. Erikitira mandorobosa. Baba, kwenye lango la watu, tazama Bwana, umesema kipawa, kipawa, kipawa. Baba, kipawa kinaponekana. Baba, kipawa kinaponekana. Yesu, kipawa kinaponekana. Baba, kipawa kinaponekana. Baba, kipawa kinaponekana. Unatupa mkono wa shirika. Mtumishi wako anahitaji mkono wa shirika. Baba, mkono wako wenye nguvu, umesema unapoigusa nchi, onayo nchi nayo inayeyuka. Baba, tetera boko sakataramando. Yesu, gusa marango, gusa kwa damu yako ya thamani. Gusa Baba, ukalete watu. Baba, gusa ukalete wateja. Huyu ambaye amekosa watu, Baba, huyu ambaye amekosa watu. Ekeremando kosekerimanda. Endekeremando korobosa taramando korobosa. Ekeremando korobosa ta. Enderebosa kalita mandorobosa. Ekeremando korobosetera. Baba, gusa mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, gusa Baba, gusa katika jina la Yesu. Yesu, gusa mataifa, gusa lango la fedha, gusa mashariki, gusa kaskazini. Baba, gusa kwa jina la Yesu. Malango yafunguliwe Baba, malango yafunguliwe. Ekeremando korobosa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, fungua malango ya fedha. Maana Bwana unasema ya kwamba rapasataramanda, utaleta watu kutoka mashariki, utaleta watu kutoka magharibi, utaleta watu kutoka kaskazini, utaleta watu kutoka kusini. Baba, nami natamka watu kuja. Ekeremando korobosa teremando. Ekeremando korobose kelita. Baba, mpatie watu wanaowateta. Baba, mpatie wateja. Bwana, tazama wateja walikuwa marangone. Wateja wameanza kuondoka. Baba, ninawarudisha kwa jina la Yesu. Kilichowekwa mlangone Baba, takataka zilizowekwa mlangone. Maana Bwana umesema ya kwamba damu yako ni ondoleo la dhambi. Hiyo dhambi inayozuia fedha kuingia, Baba, ninaleta damu yako iondoayo dhambi. Rapasataramando korobosa. Enderebosa kataramando robosa randarabo. Ekeremando robosa taramando. Ekeremando robosa taramanda. Ekeremando robose kerikaramando. Enderebosa kataramando robosete. Ekeremando robosa taramando. Ekeremando robose teremanda. Ekeremando robosa taramando. Ekeremando robose terimanda. Ekeremando robose ketere.
kere mando, endere bosa taramando robo sekerita, ekere mando robo sataramanda, ekere mando robo sekere mando, ekere mando robo sataramanda, ekere mando robo sekerita manda, ekere manda ramando robo sekete, endere bosa kataramando robo sete, ekere mando robo sete, ekere manda, endekere mando robo sataramando, ekere mando robo sekeri mando korobosa, endekere mando robo sataramando, ekere mando robo satere manda, ekere mando robo sataramando, endekere mando robo sekere mando, endere bosa mando korobose, ekere mando robo salikara manda, endekere mando robo sekere mando, ekere mando korobose kerita, endere bosa kalita mando robosa, ekere mando robosa karamando, ekeri mando robosa likaramanda, endekere mando korobosa mando robose, ekere mando korobose rekerita, ikorobosa ramanda rekere mando, ekere mando robosa likaramanda, ekere mando korobose rendere bose, ekeri mando robosa likaramando, ekere mando korobose keri mando robo, ekere mando robosa taramando robosa. Yesu naweka damu ya Yesu damu, ekere mando robosa likaramando, endekere mando korobosa likaramanda, endere bose likari mando korobose, ekere mando robosa taramanda rekere, ekeri mando robosa tiri mando roboko, ekere mando korobosa limanda rabosa, ekere mando korobose kerita mando, ekere mando robose rikitiri mando, emeke seketeri korobosa taramanda, ekere mando robose kerita mando robosa. Baba naomba toba, naomba rehema, ekere mando korobose keri mando robosa. Baba kwenye rango la uko kwa jina la Yesu, rikorobose tere mando robose kerita, ekere mando robose kerita la mando robose, ekere mando robose tiri mando robose tere, ekere mando korobose kerika mando, emeke sekete, ekeri mando robo, endeke sekerita mando, ramando korobosa, ramando korobose te, erika mando robosa, eketere manda, rendere bose kerita mando, ondo robose kerita manda, ekere mando kosete, erika mando korobosa, ekere mando korobosa ta, entere bose kerita, rapapapapapapa, ipopopopopopop, ipopopopopop, ekere mando kosete, ipopopopopop, ikorobosa taramanda, ekere mando korobosa, ekeri mando kosetera, ekere mando korobose, ekeri mando kosetera, ikorobose kerita mando, eme seketere mando, ikorobosa katara mando, eme keseketeri kamando, enderebosa karamando, ikorobose ketere mando, eme keseketeri mando, ikorobose kerita manda, enderebosa katara mando, ekere mando korobose te, erikarando robose kere, ekere mando kosetera, endorobose ketere mando, ikere mando robose te, eri mando korobose te, ikorobosa tara mando, ipapapapapapapa, ipopopopopopopo, ekere mando korobose te, eri mando korobosa tara, ekere mando korobose tere, ikorobosa katara manda, ekere mando korobose te, enterebosa katara mando, ikorobose kerita manda, endekere mando korobosa, rangatara mando korobose, reketere mando korobosi, ikorobosa katara mando, emete seketere kerita, ipapapapapapapa, ipopopopopopopo, ipopopopopopopo, retere mando korobosa ta, renderebose kerita manda, ikorobosa katara mando, ikorobose kerita manda, renderebose katara mando. Oh Baba, naweka damu ya Yesu kwenye
miimo miwili na kizingiti, hiyo damu ya Yesu ikanene mema. Ripopopopopopopopo ikorobosa kataramando enderebosa kalitamanda eteremando korobosete ikorobosa kataramando rebekeseketeri karabosa ripapapapapapa leteremando korobosete enderebosa kalitamando robosa kataramando korobosa leteremando korobosete enderebosa kataramanda. O Yesu kwenye rango Yesu rangoni Baba ripopopopopopo Rikarabose mando ripapapapapapa repepepepepepepe rikorobosa taramando rapopopopopopo ripapapapapapa rikorobose teritamanda rimando korobose tete ripapapapapapa ripopopopopopo rikorobosa kataramando rikandarabose terimando ramando korobose kere Rekerimando korobosa, rekerimando korobosete, rekerimando korobosata, ramando korobose kerita, rikorobosa kataramando, rekerimando korobosa, rekerimando korobosete, rekerimando korobosa, rekerimando korobosata, rekorobose kerita manda, rekerimando korobosa, rekerimando korobosete, rekerebosa kataramando rebekeseketeri korobosa rekerimando korobosete rekeremando korobosata rapapapapapapa rikoroboseketeremando rikitiramando korobosa rendekeremando korobose rekeremando korobose repepepepepepepe ripopopopopopopo rekeremando korobosetera rendorobosekeritamando rekerimando kosakata reketere korobosekeri rikorobosakata ramando rimando korobosekerita ramando korobosekete riketere mando kosekera rikorobosakata ramando rikandarabosokotoromanda redekere mando korobosa reketere mando korobosata rikorobosekerita manda redekere mando kosetera riketere mando korobosa rabakaseketere mando likorobosekerita manda redekere mando robosete rekeri mando korobosa. Yesu same na damu yako inaondoa kila kilichowekwa langoni katika jina la Yesu. Rikorobosa kataramando redekere mando korobosa rawando korobosekere rekeri mando kosekerita rekere mando kosekete likorobosa kataramando rimando korobosa taramanda redekere mando korobosa rekere mando korobosete robosa kataramando repepepepepepe ripopopopopopopo ripopopopopopo rekeri mando korobosete rekere mando kosekete likorobosekerita mando ramando korobosekerita redekere mando korobosa rikoroboseketerika mando rebekeseketeri korobosa redekere mando korobosete redekeri mando korobosa redekeri mando korobosetera redekeri mando kosekerita redekere mando korobose redekeri mando kosakata redekeri mando korobosete redekeri mando kosekerita. Yesu ninaweka damu ya Yesu, damu kwenye madhabahu, damu kwenye madhabahu ya fedha, damu kwenye madhabahu ya fedha. Maana Bwana unasema vunjeni mpaka kwenye misingi, hiyo misingi iliyoharibika, hiyo misingi ya mtumishi wako, misingi ya fedha iliyoharibika katika jina la Yesu. Ninaenda kuvunja, ninavunja hiyo misingi iliyoharibika, hiyo misingi iliyoharibika katika jina la Yesu. Ripopopo ripapapa ripopopo ripapapa ripopopo ripapapa ripopopo ripopopo ripapapa ripopopo kwenye misingi katika jina la Yesu. Ninazamisha damu ya Yesu kwenye
misingi, damu ya Yesu kwenye misingi, hiyo misingi bomoke, misingi bomoke, misingi bomoke, hivyo vifuniko vya madhabahu katika jina la Yesu vibomoke, visingiti vibomoke, vizingiti, vizingiti vya madhabahu. Lekere mandokorobo setera, lekere mandokorobo sakata, lekere mandorobo seteri tamanda, lekere mandorobo sekere, kwenye mizingiti, kwenye kizingiti, kwenye kizingiti, kwenye kizingiti cha msingi, uo msingi bomoke, uo msingi, uo msingi, uko misingini. Bwana unasema bomoni mpaka misingini, nami nabomoa mpaka misingini, kwenye misingi ekabomoke. Lekere mando ikorobo sata, lekere mando ikaramanda, lekere mando, lekere manda randorobosa, lekere mando robosate, lekere mando rendereboso, lekere manda rekorobosata, lekere mando renderebosa, lekere mando renderebosata, kwenye misege lekere mando renderebosa, lekere mando, lekere mando renderebosa, lekere mando renderebosi, lekere mando randorobosa, lekere mando, lekere manda, lekere mando ropopopopo, ipopopopo, ipopopo, renderebosa, lekere mando robosata, randorobosete, erikorobosa, ramandorobo, rendekerita, ikorobosa, randorobose, lekere mando, ondorobose, lekere mando, romandoko, lekere mando, renderebosa, rekorobosi, renderebosa, leketere, rendere, riko, reto, reme, rikorobosata, ramando korobo, lekere mando, lekere mando. Yesu samehe, unasamehe Yesu, unasamehe misingine, hiyo misingine, rikorobosata, hiyo misingine, lekere mando, rikorobosata, lekere mando, randorobosema, lekere mando, kondorobosete, lekere mando, lekere mando, renderebosa, okwetekere, erikitere, eritorobosa, ramando koro, renderebose, lekere mando, renderebosi, erikiti, erimandorobo, randorobosa, lekere mando, erimandoro, leketere manda, renderebosata, erikorobosa, leketere mando, rapapapapa, repepepepe, ripopopopo, rendekere mando, rikorobosatara, renderebosete, lekere mando, rendekere mando, renderebosa, lekere mando, lekere mando, kwenye misenge, eyo misenge, eyo misingine, o misingine, Bwana vunja misingine, vunja misingine, kwenye misinge, rendekere mando, kwa jina la Yesu, bomoa, uo msingi wa kiuchumi unaozuia fedha zisingie, kwa jina la Yesu, renderebosa, rakaramando, robosekeri, renderebosa, ufungua vifungo vilivyoko kwenye vizingiti, ufungua vifungo vilivyoko kwenye misingi, hivyo vifuniko vya misingi, misingi ya uchumi, misingi ya fedha, ondorobosa, randorobosete, erikirimando, romandorobo, lekeremando, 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 lenderebose, lekerita, lenderebose, lekerimando, ropopopo, rikapopopo, ripopopo, lekeremando, robosekeri, leketeremando, orobosata, leketeremando, robosekeri, lendekesete, erikarabosa, lendorobose, leketeremando, ondorobosa, leketekete, erikirimando, orobosata, lekeremando, orobosetere, lekerimando, robosetere, leketeremando, ondorobosa, leketeremando, lekerimando, lekerimando, leketerema, ramamama, rikorobosa, lekeremando, lenderebose, lekeremando, ropopopo, likitirimando, kwa jina la Yesu, lendekete, lekerimando, kwenye marengo, lekerimanda, landorobosa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rikorobosa, lendekesete, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Reteremando rigorosa, reteremando ropopopo ripopopo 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 kwa jina la Yesu. Ripopopo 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 ripopopo. Vunja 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 hiyo misingi, vunja vunja. Yesu na upanga wa kwenye kinywa chako umesema, unaopanga unapindua, unapindua hicho kiti kilichokaa wa kwenye misingi, wa kwenye malango, kwenye kizingiti. Yesu pindua, pindua, pindua. Damu ya Yesu, damu ninakuweka kwenye kizingiti, kizingiti cha fedha. Vikorobosa enderebosa reketeremando robosa tera rekerimando rekeremando enderebosa erikitiremando rapapapa rekeremando renderebosa reketerebo rapo ripapa riba reke renderebo remando rikorobo rendorobo riko rimandi ori erekeri mandi eke herekori enda riko rimandi rikorobo rikarabo rikari ndi korita rikari kalito rakeri ekeri oko anterebo rikorobo reke robo erimanda ekeremando robos, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Yesu, ninakushukuru. Asante Baba kwa kiondoe cha kizingiti. Asante Mfalme, asante Bwana Yesu. Rimando korobosa. Asante Mungu Baba, ninakushukuru.